honey? Hindi pa pala tapos. Harana ng puso. I love you, honey. Ako nagkakape pa lang, idol. Tapos kagigising lang. Makas Manila, MCC. Kita tayo diha, MCC. Magkitaan tayo. Wow, sana all. Boss Rick, morning. Kasi may Boss Rick. Nabris Boss Rick diha. Nas Boss Rick diha. Wala mas Boss Rick diha. Little girl. Day. Andiyan ba si Boss Rick? Niyabag naman siya. Papang! Ka-vibes! Ka-vibes, puntahan kita ka-vibes. Ka-vibes, ka-vibes. Liti! Ha ha ha! Asa mas Boss Rick? May Boss Rick diha. Bukay, good morning, Liti! Nag-play ako dito sa iyo ka-vibes. Exit mo na, exit mo na ako, host. Magluto mo na, gutom na, inuna, pagwa mag-white. Sige, Ma'am Ruby, thank you sa pag-stay. Love you, love you. Ingat, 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 ingat. I love you, honey. Nag-i-English ka na dyan. Next time ulit. Sige po, Ma'am Ruby, thank you. Dalawin na lang kita kung nakakuha ka. Salamat, Ma'am Ruby, ha. Dumagat! Bisa ka lagan na ni Moy. Tapos na ako dito ni Rene. Buhi ka pa na Rene. Noel Rex Vlog, idol. Andito ko sa bahay mo, idol. Good morning. Dito ko sa store update mo. Sorry, love. Nawala sa filter. Dumagat! Good morning, idol. Good morning, Team Priya. The Insight, good morning. Dumagat, ayan, pag sikatawa. Dito ako sa kuan mo, store update mo, kuan. I don't know it. Ay, sorry. Tatawad lang na ako, isuloti. Connect ha. Ay, connect ha. Okay, okay, okay. Ulitin ko, live ko. Nag-kulay black kasi idol. Ay, bakit? Sir Gary, good morning. Sige, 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 ulitin mo lang. Pasukin kita doon. 169, idol. Tusok, tusok. Tusok, eh. Salamat sa iyo dyan, Idol Noel. Bongkay, good morning. Idol Kangi. Ka-vibes, naka-play pa ikaw dito, ka-vibes. Secret. Honey boss, ito na po request nyo. Thank you lang ga. Thank you, honey. I love you, honey. Kami TV, mong kaya sunod kita dito kay Kwan. Kay ka-vibes. Basta niya, nakatampay si Picos Kilido lang. Santad na mapatay mo silingan. Gatay talaga. Gatay talaga kanil day. Hasis mong kige. May jacket na po yun, ano, honey. I love you, Morski. Agoy Royal Vlog. Nadali pumasok. I love you. Little girl, lapit na mag-crush ka. Gatay talaga. Kangi, TV watching dan. Rini, langgan. Dito ako langga sa, natakos na pala. Sis Bongkay, morning. Sino to play ko dito? Ka-vibes!